Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuihni ahcun miphun timi cu ziang tivek a si, miphun timi cu ziang vek teuha a si timi pawl rulhlawm khawm awknak kan nei ding. Kan thu a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Miphun timi cu ziang vek teuha a si. Miphun duhdawttu asilole miphun duhdawtnak, nationalist, nationalism an rak ti ṭheumi, leitlun ih mi ropi le hminthang an rak um theinak le ram hruaitu ropi, siangpahrang, lal le uktu pawl, thlarau lam ih hruaitu, miphun ih pa ti vek an rak um theinak cu miphun timi a rak um ruangah a si. Cun miphun, nation, a rak dinsuak theinak cu nationalist, miphun duhdawttu an rak um ruangah a si fawn. Kan theihthiam ṭul zetmi pakhat cu nationalist, phun duh pawl hnakin miphun, nation, natio, Latin hi a rak um hmaisa ih a thupi sawn fawn ti hi a si. Miphun timi a rak um ruangah miphun dawt, miphun ṭan a rak suak theinak a si. Cuih miphun kan timi cu kan theihthiam in kan thupitter thiam dah zo maw ti cu mitin mahte sut awk ding thupi a si. Europe ram pawl cun 17, 18 century lam ihsin miphun, nation timi ih thupit zia le a ṭul dan an rak hmu fiang tuk zo. Curuangah anmahte lairel theinak le ukawk theinak ih a man khun zia siseh, a ṭul bikmi le a hrampi bik a si zia siseh, miphun pakhat timi ih um zia cu an miphunpi huap ah an rak tlangaupi ih, cutin miphun ram uknak, nation state timi an rak dinsuak thei hai zo. Kan cawn ih kan zohṭhim ding le kan zuam dingmi dinhmun le sinak a rak si. Kan theih ṭul zetmi pakhat le cu leitlun miphun dang pawl hin ziang ruangah miphun duhdawttu an rak nei, asilole ziang ruang bik ah miphun humhalhnak an rak buaipi ih an nunnak tiang an rak hlan timi hi a si. A hmaisa bik ih kan ṭulmi cu miphun timi hi ziang a si ti kan fiang thei ding hi a si. Mirang, English Dictionary le Political Science pawl ih an simfiang dan mallai in zoh hmaisak hnik uh si. Political Science ih simfiang dan ahcun nation, miphun timi cu Latin ṭong ihsin a rak suakmi a si ih, a tican cu natio, race, class of person, birth, tribe ti vek, suahkehnak ihsin hrinhnam, ci le kuang a rak ummi tinak a si. Miphun pakhat timi ahcun ṭong pakhat, culture, nunphung, nuncang dan, serh le sang, sakhua biak dan, hni le puan, sin le fen, urhsun bik, thil le ri pawl, puai tuahmi pawl, ṭong, ca lai, fehpi dan le a dangdang le zin le dan phunphun, hlawm awk thei, ram uknak, self-administration le mahte thuneihnak, lairel theinak, self-determination nei mibur umkhawm kha an si. Hrinhnam pakhat le ṭong le nunphung pakhat a ṭawm aw theimi, mahte ukawknak nei theimi minung umkhawm kha miphun, nation timi cu a si. Black Law timi in miphun timi a simfiang dan ahcun hitin a si. Mibur tumtak umkhawmmi, cui pawl cu suahkehnak le ṭong le nunphung hmangtlang theimi pawl, pu le pa pawl ṭong hram hlawm aw thei, ramkhel thu ah funkhawm aw theimi dinhmun, ram uknak thu thawn pehpar in le mahte ih miphun uknak thawn pehpar awmi, mahte lairel theinak, lo le thuneihnak, uknak, nation state timi duhtu umkhawm ringringtu kha an si tiin a simfiang. Oxford le a dang Mirang Dictionary ah ziangtin kan hmu bet? Pakhatnak ah mibur tumtak umkhawm, hrinhnam pakhat suahkehnak hlawm aw tlang theimi pawl, ṭong thu ah siseh, pipu nuntu khuasak dan ah siseh, thuanthu kan neihmi ah siseh, a pehtlaih aw theimi pawl, miphun umkhawm ihsin khan miphun, nation cu a rak suak ṭheu a si. Hi thu cu thuanthu nung ah kan hmu rero theimi a si. A people who share common custom, origin, history and frequently language as a nationality. Miphun timi cu suahkehnak le nuncan dan, hlanlaipi ihsin rak neihmi pawl, a hlawm aw theimi, miphun pakhat dinhmun ih thuanthu le ṭong pehzulh aw thei pawl an si. Mibur umkhawm thuhla zirhtu pawl, sociologist cun, ram uknak pakhat sung ih umkhawm ṭheh si hran cuang lo nain, zahumnak thawn mawi le remzet ih umkhawmmi pawl, ṭong le thuanthu hlawm aw thei umkhawm pawl an si, an ti. Merriam-Webster Dictionary ih a simfeng dan ahcun miphun timi cu ram thu le hla ruang ih komkhawm awkmi minung pawl, miphun hrinhnam pakhat lo le cu hnak ih tam komkhawm awkmi pawl, ram uknak nei ih mah tein ramri khal kham a nei theitu pawl an si. Miphun hrinhnam sinak pakhat lo le cu ai ih tam telkhawm in ram pakhat nei ih umkhawm pawl an si ih, cule khat le khat pehtlaih awknak tumzet nei in zalennak dinhmun nei pawl an si, tiin a sim. Social scientist tampi cun kum zabi 20nak hnulam ihsi cun miphun timi ah phun hnih ih ṭhen theih a si, an ti. A pakhatnak cu ram uknak danpi sung ih umkhawmmi, an hrin le hnam, ci le kuang ihsin miphun pakhat ra suakmi si hran lem lomi pawl an si. French Civic Nation kum zabi 18 hrawng ihsin a rak suakmi, hmunram lo le uknak pakhat sung, ram dinkhawmmi sungah nungtlangnak, republic, ramkom vek khin a tahṭhim hai. Asinain France ram cu German, Japan le Egypt ram pawl vekin zohṭhim tlak zet miphun ram uknak, nation state, rak dinsuaktu hmaisa an si ve. A pahnihnak cu German miphun hrinhnam ram, ethnic nation, vek khi a si. Kum zabi 19 thawk pek lam German ram ih khuaruat thiam philosopher Johann timi ih simfengnak ahcun miphun timi cu ṭong pakhat, a hramlam hlawm aw thei, sakhua pakhat, nunphung pakhat, pupa thuanthu le suahkehnak thuhla hrampi hlawm aw theimi pawl an si ih, miphun dang le ram dang thawn danglam awknak an nei, tiin a sim. Kannih Chin le Lusei le Manipur miphun pawl cu German ram vekin ethnic nation kan si ih, cumi miphun komkhawm aw in ram zalen, ram uknak kan dinsuak ih, miphun pitling pakhat kan sersuak awk a ṭul bik ti hi fiangthlang cio uh sehla. Ziang si khale miphun timi cu khua hlanlai ihsin umkhawm vivo ih nunphung hlawm awmi, suahkehnak bulhram le ci kuangah siseh, hmunkhat aw theimi pawl khi an si. Cuih miphun timi cun ram luahmi le ramri nei in sumdawnnak maw, nunphung le cin le dan le a dangdang ah pehtlaih awknak an rak nei. Pi le pu ihsin thuanthu neimi le phungthluk biazai hla phunphun, zin le dan ti vek a hlawm awk theimi mibur an rak si. Kan miphun thuanthu kan zoh rero tikah Chin ti aw pawl le Mizo ti aw pawl, Paihte le Kuki, Hmar le Manipur ram sung ih um hrinhnam zaten siseh, Naga ram sung ih miphun hrekkhat pawl khal siseh, kan zaten miphun pakhat kan si ti a fiangnak san cu kan thuanthu tlangpi, kan ṭong hrampi lam, kan nunphung tlangpi le kan suahkehnak hmunram thuanthu a bang awk tikah miphun pakhat kan si ti a fiang sinsin. Mirang pawl uk hlan san pawl ah kan miphun karlak khi ramri kham a rak um dah lo. Vai le Kawl, Tuluk ram ti vek lam ahcun ramri khammi a rak um. Mizo le Vai ramri, Chin le Kawl ramri, Meitei le Vai, Naga le Vai, Kawl, Ashu Chin le Kawl. Sihmansehla kan miphun karlak ahcun ramri kham a um lo zia cu hiti vekin kan hmu thei. Manipur ram sungah Laimi, Zomi, Mizo, Kuki an rak lut ih an um hluahhlo thei. Chin ram sungah Mizo, Lusei, Kuki, Paihte, Hmar le miphun dangdang kan rak um khawm thluh thei. Mizoram kan timi khalah Mirang uk hnu lampi hmanah kan um khawm thluh hai vivo. Leitlun ramri khammi hin kan miphun pakhat sinak cu in rak kham thei dah lo ih in kham thei dah fawn lo ding. Tuiṭum kan ram buainak hin a fiangter sinsin. A hlan deuh kum 1966 February lam ihsi rak thokmi Mizoram sung buainak, Mizo Revolution khalah miphun pakhat kan sinak a rak lang dah zo a si kha, "Blood is thicker than water," ti a si. Kan sinak kan theih feng awk a ṭul. Leitlun ah minung pakhat kan si vete miphun sung ih a tel vemi kan si. Kan duhhrilnak a tel ve lo. Kan duh khalah duh lo khalah miphun pakhat ihsinak le rocotu kan suahkehnak miphun timi ihsin cithlahmi generation, genetic le cuih miphun ihsinak kengkawhtu kan si. Curuangah zovek milai khal in ziangvek dinhmun le sinak thawn a um a si khalen, khui hmun le khui ram ah a um a si khalah, kan duh ah maw duh lo ah si maw, kan tesin fasan 1000 tiang khal liam hman sehla, kan comi sinak, kan miphun sinak a hlo thei nawn lo. Hmanseh, riahsiat za zet in tuisun ni ah lehhnu khal ah a si vivo lai ko ding. Minung tampi in an sinak le an comi ro thei thiam loin anmah tein miphun an phatsan hai. An thinlung le ruahnak ah siseh, an khuakhannak le an tumtah zate khal ah siseh, an miphunpi le an rocomi sinak le ram cu a um a lang tel ve dah lo. Cutluk ih minung hrin zate lak ih mi aa le lungput te nau dang cu leitlun ah an um hran cuang zik lo. Leitlun mifim le miropi zate mai suahkehnak ram le miphun an thlauthla dah kel lo. An dinhmun le sinak, an nuntu khuasak dan a ṭhat sinsin le an miphun le ram cu an cawisang in an sunloih sinsin sawn a si. An miphun ih dinhmun le sinak, an harsatnak pawl theihsak in an hmailam hrangah tumtah le khuakhanmi picang zet an nei ṭheu ti cu leitlun ih miropi pawl thuanthu ah kan hmu thei. Miphun le ram duhdawtnak le zawnruahnak nei mumal si lo. Mihlo, thlarau hlo kan duhdawt tuk ti rero le cuvek hnaṭuannak ih tel aw tel hrekkhat pawl tla khi cu saphudep te lo le mi hrokhrawl an si ti theihthiam theih mei an si. Ziangruangah tile Pathian miropi taktak cun anmai miphun le ram a thlauthla thei dah lo ruangah a si. A hnuai ah kan zoh bet hnik pei. Pathian miropi miphun duhdawttu hrekkhat pawl. A pakhatnak ah Paul, thlarau hlo duhdawt biktu Paul cun hitin a rak sim dah. Enak ah, ka simmi hi thudik a si. Khrih ta ka si ih thuphan ka per lo. A sia le a ṭha thleidan thiamnak, Thlarau Thianghlim ih ukmi ka thinlung hin thuphan ka per lonak cu fiang tein i sim. Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka miphunpi, ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu cem ti a nei dah lo. Anmah ih ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka va duh so. Annih tla cu Israel mi an si. Pathian in a fale ah a canter ih a sunlawinak cu an hnenah a langter. Anmah thawn thukamnak tla a tuah ih an hnenah daan a pek. Anmah in a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih thutiamnak a cotu an si. Anmah cu kan pupa Hebru mi hminthang zetzet ihsin a rung suakmi an si. Cule minung sinak lam ih kan ruat asile Khrih khal an phunpi a si. Ziang hmuahhmuah uk theitu Pathian cu kumkhua in thangṭhat si ko seh. Amen. Paul cun Khrih ih fialmi a tuahsuak cingin a miphun a hngilh lo lawlaw ti kan hmu fiang. Paul ai ih thlarau mi sawm vek kan tam tuk hi mi kan bang thei lonak pakhat a si phah pang maw? A pahnihnak ah Esther siangpahrang nu. Babilon sal an rak ṭan hnu BC 483 in 473 karlak hrawngah leitlun uk thluhtu Persian siangpahrang Iran ram uktu ih nupi rak cangtu Esther cu a miphun hlohral ding ai cun amah thih khal a rak poisa lo a si kha. Pathian zumtu innsang ihsin miphun timi theifengnak ko rak zirhmi a si ti a fiang. A pate Mordekai in a rak kilkhawimi a si. A dinhmun ziangtluk a ṭhat hnu khalah a nunnak tluk in a miphun a ruat theinak a si. Esther bung 4 cang 16 ah, "Ka hlohral khale ka hlohral ko ding. Daan lo vekin siangpahrang ka va tong ding," a ti. Cun bung 6 cang 6nak khalah siangpahrang hnen rori ah, "Ka miphun par ih thil ṭha lo thleng ding hmuh ding cu ziangtin ka tuar thei ding?" tiin a ti lala. Pathian in Esther le Mordekai te pahnih kha an miphun runhimtu ih a rak hman theinak cu miphun duhdawtnak le zawnruahnak thawn Pathian zumtu an si ruangah a si. Amah a duhdawt thluh in a miphun a duhdawttu siangpahrang nu Esther vekin miphun duhdawttu nu kan si a va ṭul tak em. Kan thu a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Neta khalah Chin miphun suahkehnak le kan ram thu ti vek, kan suahkeh dan ti vek pawl run hlawmkhawm awknak kan nei vivo lai ding. Tha in rak pe sinsin dingah kan lo sawm.